Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, hem inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati. Salavati. Salavati hem selam amare mangle Habibese, amare mangle pejgamberese, amare mangle Resulese, e Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Elhamdulillah, taro Allahi subhanehu ve teala eke avdive da kova ko dujto delo taro amaro serijali. Anavkerdo o junakija islametesere, osobeno akava delija, nekobor delija ka kerel pe lafi taro Ebu Bekr radijallahu anhu. Mo nijeti tano te khuva ki duša taro Ebu Bekr. Mo nijeti tano te khuva ko kalbi taro Ebu Bekr. Te ikala adava šužipa em te šaj te prenesina le kobor so Allahi mangela, na kobor so amen mangaja. Za te prodolžina amare nasihatija, mora hari te irina amen hari pala, za te šaj te ovel amenge čačutnese adava serijali em te uživina ko redosled sar so i pišime lesiri autobiografija, sar so i zabeležime ko istorijati taro akava dini. Ko prošlo dersi kergjam lafi taro lesiro poreklo, kergjam lafi taro lesiro izgled, kergjam lafi taro lesire romnja, taro lesire čhave, kergjam lafi taro lesiro epitetija, nadimkija, koleja so ov zaslužingja te vikina le agjaar sar so vikingja le o Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Avdive khuvaja ko dujto delo kerindoj lafi ili postavindoj pučiba. Dali neso puti razmislingen sar o Ebu Bekr prifatinela akava islami? Dali prisilingja le nekoj? Asavko manuš kova ine broj eden ki trgovija, manuš kova ine poznato maškaro ugledno, elitno društvo, sar so o Kurejšija. Sar ov maškaro akala Kurejšija te prifatinel o islami, a dodeka 99% ko adava vreme o Kurejšija ine protiv o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. O životo, kerindoj lafi taro Ebu Bekr, o Ebu Bekr ine but oštrumno manuš. Ine pametno, ine inteligentno. Na deka ov na verujnela ine ko Devela. Apsolutno na. Zabeležime tano ko prošlo dersi kergjam lafi deka ov phagela ine ekipen. Lelja barem pe ragja. Znači ov na vlečingja le adava pakjaibe sar so ine lesiro dat o Ebu Kuhafa ili nesa avera te verujnen, te vakerav, ko kipija. Na, naprotiv, na. Ov adava na ine le usadime ko kalbi. Šaj te vakera deka o Allah adava cidingja lestar. Istorija zabeležinela deka ov ine jekh taro najbare trgovcija, pana ko adava vreme zabeležinela pe deka ine le preko 4000 dirhemija. A te ovel tu 4000 dirhemija, adava tuke sar avdive te ovel tu 1 milioni evra ki strana. Odobor kaj ine barvalo. Nane kaj so na phirgja ko arapsko poluostrovi. Sar so zabeležinela nesave istoričarija, taro sever dži ko jug, ili pošukar te izrazina ma, tari Basra dži ko Šam. Nane kaj so na phirgja o Ebu Bekr. Nane kasar so trgovija na kergja. Em ko lesiro akava trgovačko životo, o Ebu Bekr ine le susret razno nemanušenca. E, akana avela adija i poenta so mangava te avav, te anal tumenge hari popaše. Ko adava lesiro trgovačko životo, putujba, nane manušea kasar so na bešlja te kerel lafi. Bešlja so mnogo bošcija. Šunela ine lengoro keriba lafi sar obožavinena bara, sar obožavinena jag, čerenja, kipija. Isi le nesavo potreba, kerela ine pese nesavo kipi, em verujnena deka adava tano lengoro devel. Ebu Bekr vakergja: Akava nane mange. Adava, znači, otkačingja le pe šeresta. To jest pe kalbestar, pošukar te izrazina ma. O dujto, bešela ine jahudijencar. Ka vakerel: Mangava te šunav ine jahudijen. Isi len nešto, ama nešto poprečinela ine len. Znači, nešto ine len, međutim, adava kibri, adava oholost, na khuvela ine lese ko kalbi. I nekako ine lese adava odbivnost. Zabeležinela pe ki istorija deka Ebu Bekr mangela te bešel ine hrišćanencar. Oja. Manuša kola tane o sledbenikija e lengere. Pa zabeležime tano deka vakerela ine: Olen keda šunava, osetinava deka nešto ine len, deka nešto isi len. Ama nekako, vakeri, na khuvela mange, vakeri, šukar, znači, ko razum. A deka isi len nešto, isi len. Em sar i hako da, ava tano čačipa, sar so vakeri o Allah ko Kur'ani, jekh delo isi len, ama o dujto delo hovavena. Ola tane o sledbenikija e lengere, taka narečeno hrišćana. Nešto isi len, ama nešto smetinela Ebu Bekre. Jekh dive o Ebu Bekr, radijallahu anh, bešela jekhe pire amaleja palo anav Zejd bin Amr. Ama bešena ko dvoro tari Kjaba. Pazina. Ashabene džanena deka ov nešto rodela. Celo vreme Ebu Bekr rodela nešto. Ama nikako našti te arakhel adava pravo paćajba. Bešela jekh dive Ebu Bekr pe amaleja Zejd bin Amr ko dvoro tari Kjaba. Ko adava momenti avela lese jekh manuš ko adava kova preperela ki grupa, te vakerav, taro hrišćanja ko adava vreme, lesoro anav tano Umeja bin Ebu Salt. Avela em eke, hajde vakerav sar ki hajgara ili eke te podivini Ebu Bekre, ka vakerel lese: Ebu Bekr, sar injan avdive? Arakhljan li, vakeri, adava so rodea? Ebu Bekr ka vakerel: Me injum, vakeri, šukar. Adava, vakeri, so rodava, vakeri, na arakhljum le, vakeri, panda. I akana akava Umeja te lel e Ebu Bekre sar ki hajgara, pa vakerela lese: A dobro, vakeri, te alo, vakeri, nesavo pejgamberi. Te alo nesavo pejgamberi, so mislinea, vakeri, ka ovel, vakeri, tumaro, ili ka ovel, vakeri, amaro? O Ebu Bekr prvo puti nešto šunela, znači, pazin, prvo puti nešto šunela deka ka avel nesavo pejgamberi, pošto sledbenikija e lengere, znači, sar o jahudije, sar o hrišćanja, ko lengere lila tergjola deka ka avel pejgamberi. Em akava pučiba keda pučlja le o Umeja, akava pejgamberi so ka avel, vakeri, ka ovel tumaro ili amaro, nekako čhivgja sumnja panda pobut te rodel nešto. Znači, celo vreme rodela ko jahudije, ko hrišćanja, međutim, akana akava lafi nekako cidingja e kale duje veren, phagja lese jekh aver drum. Ušela Ebu Bekr nane rahati, em ka džal ko po jekh piro bratučeti, lesoro anav tano Verika bin Nefelu. Džala leste, ama ov i tano isto hrišćani, isi le hrišćansko vera. Keda džala dži leste, vakerela: Be, me bešaja, vakeri, me amale, vakeri, e Zejdea, vakeri, ma alo amenge, vakeri, Umeja, em postavinđa mange jekh pučiba deka ka avel nesavo pejgamberi. Koj, vakeri, ka avel? Očekujnaja, vakeri, nekas? Keda šungja akava lesoro bratučeti, o Vereka bin Nefelu, vakergja: Oja, vakeri. Amen, vakeri, očekujnaja, vakeri, te avel, vakeri, jekh pejgamberi, to jest očekujnaja te avel, vakeri, jekh poslaniko. Em ov, vakeri, ka ovel, vakeri, posledno pejgamberi. Keda šungja o Ebu Bekr, akana već phravgjona lese, to jest phravgjola lese o vidik, o dikhiba averčhane te dikhel o bukja. Prvo so ka pučel le: Sar me, vakeri, ka raspoznajnav le deka tano ov pejgamberi? Ka vakerel: Ov ka ovel, vakeri, Arapi. Ka ovel Arapi, em ka kerel lafi adava samo so i lese naredime, em, vakeri, o zulumi ka čhinavel. Akava ine o prvo haberi bašo Ebu Bekr. Prvo haberi kote mukela kala duj religija ki strana, em phravela pe lese jekh aver drumo te rodel aver religija. Ni o jahudija, ni o hrišćanstvo, nego nešto phravgjola lese udara bašo nešto aver. Akava tano jekh slučaj. Već džanela deka nešto ka avel. Pošto spomningjum deka o Ebu Bekr tano trgovco, desinela pe jekh slučka kova o Ebu Bekr akava ikergja le pese tajnovito. Nikoj na džangja le. Keda ulo pejgamberi tegani, to jest keda ulo e pejgambereja, tegani akava već vakergja le javno. Keda gelo ki trgovija te kerel ki Sirija, ko Šam te kerel. Pašilo te sovel o Ebu Bekr em dikhela jekh čudno suno. Keda uštingja taro akava suno, hari ine voznemirime. Nane zabeležime savo suno tano. Rodingjum ko poviše literature, ama nane zabeležime savo suno dikhlja. Ama deka dikhlja jekh suno kote voznemiringja pe, uštingja, vakeri, gelo, vakeri, ko jekh svešteniko ko Šam, hrišćane ine. I vakerela lese savo suno dikhlja. Akava svešteniko but šukar šungja le savo suno dikhlja, em postavingja lese duj trin pučiba. O prvo pučiba vakeri, pučela le: Kotar injan tu? Ka vakerel: Me injum, vakeri, tari Meka. Dujto pučiba: Soja bavinea tu? Vakeri: Bavinava ma, vakeri, trgovijaja. Trgovco injum. Ka vakerel: Ako Allahi dingja, tari Meka ka avel, vakeri, jekh pejgamberi. Pazin akana. Svešteniko vakerela lese: Ako Allahi dingja, tari Meka ka avel, vakeri, jekh pejgamberi. Em tu but ka pomožine le, vakeri, ko akava dini so ov ka vakeri. Subhanallah. A otkako ov ka preselinel, tu, vakeri, ka ove lesiro zameniko. Ka vakeri Ebu Bekr: Akala lafija taro akava svešteniko garagjum len, vakeri, celo vreme ko miro dživdipa, sa dok na sretningjum, vakeri, Muhammede sallallahu alejhi ve sellem. O Ebu Bekr irinela pe ki Meka. O Resul alejhi selam za adava vreme već počminela te širinel akava dini. Te kerel lafi taro islami te kerel. Normalno, but manuša negiringe e pejgambere sallallahu alejhi ve sellem. But. Znači, lesoro životo tano prva trin berša taro povik tajnovito, znači, tano but pharo. Mora te džan ko serijali taro Me injum Muhammed te dikhen savo maltretirime ine le. Međutim, kola početna divesa, ko početno lesoro daveti e pejgamberesoro alejhi selam, ine le but pharipa. Ko samo to lesoro daveti taro pejgamberi alejhi selam, dikhela Ebu Bekare. Pazin akana. O Muhammed džanela alejhi selam koj tano Ebu Bekr. Anav. Ma te vakerav, marka ine maškaro Kurejšija. Ama o Ebu Bekr da džanela koj tano Muhammed. Deka nane hovavno, nane lošno manuš, iskreno, el emin, o poverlivo, džanela sa osobine olesere. Ko nakhiba dikhela le o Resuli alejhi selam i vakerela lese: Ebu Bekr, šun, me injum, vakeri, o Muhammed, me injum, vakeri, odberime tari strana e Allahesiri. Pazinen, me injum odberime tari strana e Allahesiri. I man o Allahi odberingja ma, i istina te vakerav, i objava te prenesinav olestar dži tumende. E adalese vaker, potvrdin o lafi e čačipasere deka o Allahi tano jekh, em deka me injum lesoro pejgamberi em ka ove spasime. So mislinen? Dali zabeležime deka o Ebu Bekr postavingja lese nesave podprašanja, sar alo tuke objava, koj angja tuke objava, koj vakergja tuke deka injan pejgamberi? Dali postavingja asavke pučiba? Na. O Ebu Bekr ni jekh lafi na postavingja sar podprašanje ko akava keriba lafi taro Resuli alejhi selam, nego samo vakergja: Ešhedu en la ilahe illallah, ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Me čačutnese potvrdinava deka o Allahi tano jekh jedinstveno, em potvrdinava deka tu, Muhammed, injan lesoro pejgamberi, lesoro poslaniko. Em ko isto momenti, zabeležime tano, dela prisega, zakletva bašo vernost, em dela zakletva bašo pomožiba, bašo akava dini. Adava ine o Ebu Bekr. Adava ine o Ebu Bekr, radijallahu anhu. Manuš kova na postavingja nisave uslovija. Ništo na postavingja. Em akava i zabeležime deka o samoto potvrduvanje na šehadet e Ebu Bekreso, deka ov i tano prvo manuš so ovela muslimani palo Resuli sallallahu alejhi ve sellem. A te akana ka hačovav hari. Ujedno nadinava ma deka nekoj ka dikhel, em ka avel akava video dži ko jekh odredime manuš kova komentiringja ko jekh miro video. Keda postavinela pe pučiba, koj tano prvo manuš so prifatingja o islami taro Resuli alejhi selam, bizi sumnja tano o Ebu Bekr. Ama istovremeno, isi maškar ulema keda vakerena deka prvo so prifatingja o islami tano, vakeri, lesiri romni, i Hatidža. Isi amen trito mišljenje, deka prvo so prifatingja ine o Zejd bin Haris, lesiro, te vakerav, sar sluga, so kandela ine e Resule alejhi selam. Em štarto mišljenje isi amen, deka prvo so prifatingja o islami tano Alija ibn Ebu Talib. Dobro, soj o čačipe akana, subhanallah? Zar trebela akava razilazuvanje akana maškar amende te kritikujna amen bašo amaro džandipa, sar so pišingja mange jekh manuš, a na mangjum te odgovorinav lese. Narečingja ma hovavnea. Nane, vakeri, o Ebu Bekr, nego adava tano Alija. Tu hovavea. Baš te ma ko TikTok pišingja ko komentari. Ama ine mange suvišno te odgovorinav. O islami na dikhela pe samo anglal. O islami isi le 306 vares stepenija. Trebela te dikhe em palal da em stranično da akava dini. Keda postavinela pe o pučiba maškar ulema, kerava pe lafi maškar ulema, na sar me so mislinava, ili sar tu so misline, ili sar avera. Na, na, apsolutno na. Keda postavinela pe o pučiba koj prvo prifatingja o islami, arakhlovaja akala štar argumentija. Ebu Bekr, Hatidža, Zejd, em o Ali. Akala štar manuša prifatinen o islami. O Ibn Kesir akava problemi rešinela le. Pazinen akana. O Ibn Kesir akava problemi rešinela. Em vakerela jekh lafi, kova zlatnone bukvencar valjani te pišinel pe. Taro džuvlja, prvo so prifatingja, vakeri, o islami, adava tano i Hatidža, e pejgamberesiri romni. Taro manuša, phure manuša, vozrasna manuša, prvo so prifatingja, adava tano o Ebu Bekr, radijallahu anhu. Taro manuša kola ine sluge, prvo so prifatingja, adava ine o Zejd bin Haris. A taro maksumija, taro čhavore, kola na dostigninge o punoletstvo, prvo tano, vakeri, o Alija ibn Ebu Talib. Akava tano, phralalen, o prva manuša so prifatingje o islami. Em akava stavi zastupinela le em o Ebu Hanife da, radijallahu anhu. O Allah te ovel oleja zadovolno. O Ebu Hanife akava stavi isto vakerela. Prvo taro vozrasna manuša prifatinela Ebu Bekr, taro džuvlja prifatinela i Hatidža, taro sluge prifatinela o Zejd bin Haris, em taro maksumija, kola so na doresle o punoletstvo, adava tano Alija ibn Ebu Talib. Akava i o čačipa. Akala tane o prva štar manuša so prifatinge o islami. Zabeležinela pe ki istorija taro islami deka o Ebu Bekr, radijallahu anhu, otkako vakergja adala lafija e Resulese sallallahu alejhi ve sellem deka tano muslimani, pakjala ko Allahi, dela zakletva bašo podržiba, bašo vernost e Resulese sallallahu alejhi ve sellem, em ovela jekh taro prva manuša kova prifatinela o islami. O Ebu Bekr radijallahu anhu svesno tano hem džanela so adžari le. Hem lesiro jekh poznato citati tano: Našti jekh imani te upotpunine le sa dok na uložinea to barvalipa hem to životo olese. Samo so prifatinela o islami, o Ebu Bekr radijallahu anhu počminela te pomožinela akava dini, adaleja so odma počminela te kerela daveti. Odma počminela te širinela akava islami ko krugo taro pire manuša, amala, trgovcija, familija. Ko samo nekobor divesa, otkako ulo muslimani, olestar prifatinena šov sahabija, kola podocna ikerena akava dini ko pre. Zabeležime tano, prvo so prifatinela adava tano Zubair bin Awam, Osman bin Afan, Osmani radijallahu anhu, lestar prifatinela o islami, o Talha, Talha bin Ubejdullah, o Sad ibn Ebu Vekas, sa akala anava tane, akala anava ko islami tane, sa te vakerav, ki bari deredža tane. Em isi len but šuži istorija. Šaj ka ovel nesavo serijali kote ka kera lafi taro životo taro sahabija, em te spomnina nekobor sahaben, pa te kera lafi taro sahabija tari medinsko sofa. Znači, isi but taro sahabija te keren pe lafi, ama akala anava tane, te vakera, klasa upro akala, upro ko akava dini, subhanallah. Vallahi, adava tano čačipa, anava kola isi len baro značaj, ne? Osman bin Mazun, Ebu Ubejd, Abdurrahman bin Auf, subhanallah, anava kola isi len šužo istorijati, šužo, subhanallah, šužo povest. Pendžardi istorija isi len akala sahabija. Znači, samo so prifatinela Ebu Bekr, samo nekobor divesa taro islami, veke šov, efta manuša prifatinena o islami olestar, em akala manuša ovena podocna istorija pišinena taro akava dini. Zabeležinela pe deka odma počmingja te posvetinel, te kerel daveti pire familijake, pire ehli bejtese, pire kherese. Sabene prifatingje o islami. O romnja, o čhave prifatinena odma o islami. Phralalen em phenjalen. Ma te oven o phenja mazuni. Tumen džanena korkori, živinaja ko asavko vreme keda avdive vakere deka jan muslimani, deka sigurno isi tut nesavo pharipa, sar ki buti, sar ko socijalno životo avrijal manušencar. Dovolno i nošnja amare romnjengere, amare čhengere, pa dosta i nošnja amari da, bradaja so phiraja ili nešto slično. Smetinela bute manušenge. Ko dive da, keda prifatingja Ebu Bekr radijallahu anhu o islami, lesiri familija, akava angja pharipa olese, taj lesire familijake. Oje. Nikoj na mukhlja le rahati. Zabeležinela pe ki istorija sar so ine le problemi o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, istovremeno, paralelno, ine le da em o Ebu Bekr radijallahu anhu problemija. Na problemija, mariba, akošiba, paldiba, čhungariba, nane so na dobingja o Ebu Bekr radijallahu anhu, nane so. Šaj te pišinel pe lil dži ko sudno dive taro lesiro iskušenie, maltretiriba, ko povikujba e manušen ko akava dini. Adava ine Ebu Bekr. Zabeležinela pe ki istorija deka jekh dive o Ebu Bekr radijallahu anhu gelo dži ki Kjaba. Gelo dži ki Kjaba. Ili na, ajde ja ka kera. O Ebu Bekr, otkako kidingja nekobore manušen, zabeležinela pe ki istorija negde okolo 38 manuša. Džala ko Resul alejhi selam. Em vakerela lese: Ja Resulullah, dosta veke kidaja amen vakeri tajno, bašo širiba, bašo sikliba akava dini. Hajde, vakeri, 38 džene injam, vakeri, hajde, vakeri, ka ikljova avrijal, pošto islami širinela ine pe tajno prva trin berša. O Resul alejhi selam vakerela lese: Ebu Bekr, har injam, vakeri, 38 manuša, vakeri. Znači, ola tane but manuša, Kurejšija tane mnogobožcija, subhanallah. Ama o Ebu Bekr, odobor ka cvrsto ko piro verojba, so ine riskanti manuš. Ubedingja nekako e Resule alejhi selam te ikljoven ki sred Kjaba hem te povikujnen e manušen ko din. Pazin akana. Lela pe Ebu Bekr, radijallahu anhu, lena pe akala 38 manuša, Ebu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Keda avena dži ki Kjaba, o Ebu Bekr mukela e Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem te bešel. Pazinen, koja sajgija tano adava. Te bešel, uštela ko pre, hem rizik tano istovremeno akava. Na vakergja lese: Ušti tu kel, a me ka bešav. Na, na, nego vakergja: Tu beš, me ka vakerav ko injan tu. Znači, te ubedinel, e manušen te ubedinel. Em uštela vakerela, a sa akala 38 manuša, sabine ine nekako rasporedime ko pumaro pleme za da te na ovel gjuruntija. I uštela i vakerela: O Muhammed tano pejgamberi, odberime taro Allahi, te dostavini amenge o čačipa, istina, o hako. So mislinena, akala Kurejše keda kidinge pe deka mukle len agjaar te rahati? Na. Prvo so iklilo tari akaja grupa, adava ine o Utbe bin Rebio. Uštingja te marel e Ebu Bekare. Keda ov uštingja, sa akala pleminja so ine, na dikhle više akala 38 manuše, nego sa akala pleminja so ine, uštinge te maren em akale 38 manušen, em e Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, a najviše so marge, marge e Ebu Bekare, pošto ov ine adava govorniko. O Utbe, o Utbe bin Rebio, lelja, vakeri, pe najlone. Najlone tane sar papuče, ama taro kaš, ko purano vreme. Pa dobro, i pred neko vreme da me dikhljum adala, ine ma prilika te dikhav len pred 30 berš, dikhljum so značine najlone. Znači, papuča tane adaja, ama sar taro kaš ikerdo. Mislam deka akana o Japonci, akana o Rom ola phiravena sako. I uštingja, vakeri, pe najloncencar, pe papučencar o Utbe, te khuvel e Ebu Bekare, vakeri, sako muj te khuvel. Odobor ka khuvgja le ko muj, vakeri, so našti te pendžare le, našti te pendžare. Koj ine adava Ebu Bekr? Keda avela i familija taro Ebu Bekr, lena, vakeri, rasprskinena pe, vakeri, o Kurejšija, em svako lelja, vakeri, pire familija, ingargja la khere. Ebu Bekresri familija, taj lesiro dat Ebu Kuhafa, lele le, vakeri, ki kušulja pakjardo, na pendžarena le, taro rata em taro mudrice, taro krvaro, taro lice krvarime ine lesoro. Em ingarena le, vakeri, khere. O Ebu Bekr perela, sar ko nesvest perela. Nikas na pendžarela. Insistirinela lesiri daj, keda hari phraja pe jakha. Keda hari phraja pe jakha, lesiri daj vikinela pe i Ummu Hajr, Ebu Bekresiri. I daj e Hajresiri. Uštela em vakerela: Anen mange, vakeri, hari hajbase, em anen mange hari pani pibase, te da, vakeri, me čhavese Ebu Bekrese. Ebu Bekr, keda šungja akala lafija, prvo vakergja: Sar i tano o Muhammed? Lesiri daj šungja bašo Muhammed, ama o Ebu Bekr vakerela le ko momenti keda ko meriba i tano. Vakerela lesiri daj i Ummu Hajr, vakerela: Na džanava, vakeri, soj, vakeri, te amaleja, ama, vakeri, tu injan, vakeri, mardo. Vakerela: Na. Sar i tano, vakeri, o Muhammed? I Ummu Hajr, lesiri daj, palem ka vakerel: Na džanava, vakeri, so ulo, vakeri, te amaleja. Ebu Bekar obratinela pe pe dajake hem vakerela: Ka dža, vakeri, ki Ummu Džemila, i čhaj e Hatapesiri. Ka dža, vakeri, hem ka puče sar i, vakeri, o Muhammed. Pazinen, pa, subhanallah. O Ebu Bekar tano mardo, ko nesvest tano pelo, lesiri familija, na pučela ni romnjake, ni čhavenge na pučela. I familija dikhela le, lesere bratučetija gele pese, lesiri familija. Ačhola i daj, ačhola o čhave, ačhola o dat, ačhola. Pučena le ov sar i tano, a ov vakerela sar i tano Muhammed. Savo imani. Šaj te zamislinen akaja situacija. Sar i o Muhammed. I daj lesiri dikhela le. Ko savo stanje vakerela: Na džanava, vakeri, so ulo, vakeri, te amaleja. Na džanava, vakeri. A ov insistirinela povtorno te vakerel sar i o Muhammed. I kada vakerela i daj na džanava, vakeri, uštela, vakerela: Dža mi daj, em puč, vakeri, Ummu Džemile. I Ummu Džemile tani i čhaj e Hatapesiri. Dža puč, nek vakerel tuke sar tani. Nane la aver izlaz. Lela i daj, em džala lesiri ki Ummu Džemile. Prvo so pučela, vakerela: Sar i, vakeri, o Muhammed? I Ummu Džemile vakerela: Koj adava Muhammed? Vakerela: Mo čhavo Ebu Bekar. Pučela bašo Muhammed. A oj sar kad ništo na džanela, vakerela: Me na pendžarava nisave Muhammede, a ni pa pendžarava, vakeri, Ebu Bekare. I vakerela: Man bičhalgja ma, vakeri, mo čhavo, vakeri, ov i ki postelja dži ko meriba, vakeri. Em našti, vakeri, ov te uštel. Keda šungja akala lafija i Ummu Džemile, ka vakerel: Kaj tano to čhavo? Vakeri: Khere tano. Ingar ma, vakeri, dži leste. Lelja le lesiri daj, to jest lelja la, em ingarela. Keda dikhlja Ebu Bekare ki savi situacija deka na holavela lesiri daj, vakerela: O Muhammed tano, vakeri, šukar. Dikhen, a te o komentatorija taro akaja slučka lena zaključak deka odobor kaj ine tajnovito o islami. Odobor kaj ine tajnovito o islami so duri Ummu Džemile na mangla te vakeri lesiri dajake, ni pa nekase, sa dok na dikhlja pe jakhenca deka čačutnese Ebu Bekar tano mardo, dži ko meriba tano. Mangla oj te dikhel le lično, koja poverljivo džuvli ine, i vakergja: Šukar i o Muhammed. Iako šunela Ebu Bekar akala lafi, lesoro kalbi nane rahati. Pa ka vakerel: Ingaren ma te dikhav e Muhammede. Subhanallah. Ingaren ma te dikhav e Muhammede. Em zabeležinela pe keda peli rat. Keda na dikhlja pe ni o naj anglo tute, lelja le i Ummu Džemile, thaj lesiri daj Ummu Hajr, lele ingarge Ebu Bekare ko kher taro Resuli sallallahu alejhi ve sellem. Keda dikhlja le o Resuli alejhi selam, navedningja pe te čumini le, te resel pe leja. Prvo lafi so vakergja o Ebu Bekar, em akala lafija tane zapišime ki istorija, zapišime ki literatura, zapišime ko kalbi manušesere keda vakerela: Vallahi, mange ništo nane. Ništo nane. Hari khuvge ma, vakeri. Subhanallah, a našti te pendžarel i daj deka ov i tano Ebu Bekar. Ama ov, ki akaja situacija, dela gajreti e Resulese alejhi selam. Vakerela: Ništo nane mange, vakeri. Khuvge ma hari, vakeri, pa pučaja e najlonencar. O Resuli alejhi selam sapangjona, asvangjona lesere jakha, a Ebu Bekar vakerela: Vallahi, vallahi, Muhammed, me dija, thaj me dare dava len kurbani tuke. Vallahi, me dija, thaj me dare dava len kurbani tuke, dava len. Akava momenti tano kote o Allah bičhali bereket. Savo bereket? Lesiri daj, i Ummu Hajr, na prifatingja panda o islami. Em obratinela pe o Ebu Bekr ki akija sostojba ki savi tani akana, obratinela pe lese, vakerela: Ja Resulallah, povikuin, vakeri, me dija ko islami, tu injan blagoslovime manuš. Šaj, vakeri, ka ove sebepi o Allahi te spasini la tari džehenemesiri jag. Allahu ekber. O Resul alejhi selam povikuinela la ko šehadet, ki zakletva, ko pokornost, em i Ummul Hajr vakerela: Ešhedu en la ilahe illallah, ešhedu enne Muhammed Resulullah. Em o kalbi Ebu Bekresiro, radijallahu anh, smirinela. Dikhen save manuša ine, kola kurbanija ine bašo akava dini, subhanallah. Taro akava keriba lafi šaj te kerel pe, te ikalel pe delija, delija, međutim, pokušinava taro sa po nešto hari te vakerav, sebepi sose vreme, mislinava deka ka nakhava da upredero 40-50 minutija. O Ebu Bekr, radijallahu anh, osven so mangela ine akava dini, ine svesno deka akava dini rodela da kurbani te džal lese, barvalipaja. Sar so vakergjum o točka ani, našti te upotpunine akava imani, sa dok na uložinea to imetko, to barvalipa. Zabeležinela pe ki istorija deka but mangela ine te kinel robon, kola tane maltretirime, a muslimanja tane, te kinel len em te oslobodinel len. Šaj te setinen tumen kana has ka kerav lafi. Jekh taro odola slučaj tane o Bilali. Ko adava vreme o robija na ine len pravo te keren lafi, na ine len pravo te glasinen, na ine len pravo te žalinen pe. Jednostavno, klasično robo. So ka vakerel tuke o gazda, adava ka kerel, osobeno kale manuša. Osobeno kale manuša. Agjaar zabeležinela pe ki istorija deka jekh kalo manuš, kova tano pendžardo ki dunja em ko dženeti tano pendžardo, lesoro anav tano Bilal. Ov ine robo jekhe manušesiro. Međutim, adava manuš keda šungja deka o Bilali prifatingja o islami, na ine lese sa jekh. E dalea so počmingja prvo te maltretirini le. E dalea so na dela ine le te hal, ni diveste, ni pa dela ine le rakjate te hal maro. I džala vakerela ine lese: Otkažin tut taro Muhammed, otkažin tut taro adava pakjajba, verujin ko Lut em ko Uzat, ko lengere duj bare kipe, kova ko prethodna derse nekobor kergjam olendar lafi, em ka oslobodinav tut. A ov ka vakerel: Kella, nikogaš. E sar te predizvikinela akana akava lesoro gazda, te predizvikinel, te čhinavel o verujba lesoro prema Allah em prema Muhammed, rešinela ko divesa, ko satja taro plane te ikalel le ki pustina. Ikalgje le ki pustina, ko plane keda najtato ine i pošik. Čhivena le ki pošik, phandena lesere vasta, em lena, vakeri, jekh baro bar lele, em čhivgje upro lesoro kolin. I vakerela: Sa dok na otkažinea tu, nane te muka tu rahati. Ako na, vakeri, ka mere. A ov ka vakerel, o Bilali: O Allahi jekh. O Allahi jekh. Nikako na otkažingja pe. Ko adava momenti nakhela Ebu Bekr, radijallahu anhu. Keda dikhlja le, vakerela: Be, sose, vakeri, mučinea le, vakeri. So isi tu korist taro sa adava? Tu injan krivo, vakeri, Ebu Bekr. Tu, vakeri, Ov lelja isto, vakeri, adava pakjaiba sar tu so leljan taro Muhammed, vakeri, tumen, vakeri, ruminena, vakeri, amare slugen ruminen. Vakerela lese o Ebu Bekr, dikhlja le ka našti ka ovel le ki kraj, kaj vakerela lese: O, vakeri, agjaar da više nane te služini tuke, vakeri. Najde, vakeri, te dav tut jekh predlog. Me, vakeri, isi ma jekh šukar robo, terno i tano, snažno tano, silno tano. Isto tano kalo. Ka dav le tuke ki zamena, vakeri, olese, a tu, vakeri, ka oslobodine le. Keda šungja akava manuš, vakerela: Oje, prifatinava. Agjaar da, vakeri, ka merel, vakeri, mange nane la nisavo korist. Ki akaja predaja zabeležinela pe deka o Ebu Bekr dingja jekhe robo kova ov na mangla te prifatinel o islami, dingja le lese, pošto ine isto pakjaiba mnogo bošco, ko akava način lelja, vakeri, bidale. Ki javer predaja tergjola deka kingja le parenca, sar so zabeležinela pe, ine ma negde te zabeležime za kobor pare lelja le, ama hajri, inšallah. Deka kingja le, i otkako kinela le o Ebu Bekr, palo adava odma oslobodinela le. Em akava ine le narav. Narav ine le o Ebu Bekr, radijallahu anh, po imetko, po barvalipa, te trošini le, te trošini le ko anav e Allahesoro subhanehu ve teala, kote ko esavko način barakerela ine la o broj taro muslimanja. O Ebu Bekr ine poviše puti mardo, poviše puti akošlo, poviše puti ine maltretirime. Setina ma o Ali ibn Ebu Talib, keda ovela halifa, keda ovela, ikerela, govor ikerela, em savine šunena le, pošto ko adava vreme, ko vreme taro Alija but manuša počinge hari te keren hari lošno lafija taro Ebu Bekr. A o Alija ine edino kova braninela ine, a dodeka avera počinge te ikalen hovajbe upro Ebu Bekr. Setina ma ki slučka deka o Alija, radijallahu anh, ikljola ki set Kjaba, em pučela sa adale manušen, stanovnikon: Koj ine, vakeri, najhrabro manuš? I savine ka vakeren: Alija, tu injan o najhrabro manuš. Vakerela: Oja, čačutnese, vakeri, hrabro injum, vakeri. Nane manuše kasar so na margjum ma, ama na pobedingjum, vakeri. Znači, nane ka, znači, uvek ine pobedniko o Alija, radijallahu anh. Ava hava tumenge sovel. Hava tumenge sovel. Pohrabro manuš taro Ebu Bekr nane, vakeri. Pazin, vakeri. Pohrabro manuš taro Ebu Bekr nane. Akala tane lafija taro Ali ibn Ebu Talib. Ako počminaja te kera lafi sa adala predaje kote o Alija, radijallahu anh, falinela Ebu Bekre, ka trebela amenge dži ko sudno dive te spomnina o šukaripa kobor dikhlja o Alija, radijallahu anh, Ebu Bekre. Dodeka ko vreme taro Alija počinge bare fitne te iklon e sahabenge, halifenge. Međutim, o Alija, radijallahu anh, nikogaš na vakergja nešto lošno, nikogaš. Naprotiv, pe familijake, pe unukonge da čhivgja anav Ebu Bekr. Ama hajr, inšallah, ki nesavi aver prilika. Keda dikhela o Ebu Bekr sa adava pharipa kova so desinela pe lese, ine prinudime ko nesavo način te napuštinel e kale stanovnikon, em te kerel jekh hidžra. Oj, našti te trpinel ine više akava pharipa o Ebu Bekr. I vakerela: Ka napuštinav em ka džav ka kerav hidžra. Ka kerel hidžra? Ka kerel ki Abesinija. Uputinela pe Ebu Bekr te kerel hidžra ki Abesinija, međutim, durmaldan arakhela le jekh lesiro poznaniko, amal, prijateli, palo anav Ibn Duguna. Pučela le Ebu Bekr: Kaj džaja? Vakeri: Našti te trpinav, vakeri, nepravda više. Maltretirime, akošle, vakeri, na injam rahati, našti te obožavinav me Devle sar me so mangava. Ka našav, vakeri, em ka džav, vakeri, ko nesavo than kote ka ovav rahati. O Ibn Duguma ka vakerel: Zar tu ka napuštine asavko than? Pa tu, vakeri, vredinea, vakeri. Tu injan manuš kova parvarela e čorore, kova dikhela, vakeri, e slabičen. Tu injan manuš kova investirinela, kova dela, vakeri, e čororenge, vakeri. Na, vakeri. Me ka lav tu, vakeri, pod zaštita, Em ka kera, vakeri, e Kurejšenca lafi, vakeri, te na derinen tut. Keda šungja o Ebu Bekr akala lafija, složingja pe kola, vakeri, ovela. Džala, kidela o Ibn Duguma e Kurejšen, kidela i vakerela: Sar šaj, vakeri, te palden asavke manuše, kova manuš vredinela. Ja, ama ov, vakeri, zarazinela amare romnjen, amare čhaven, amare narodon, vakerela i vera sar so vakerela, vakeri, o Muhammed, vakeri. Vakeri, na sminena, vakeri, te palden le, pošto ov ine jekh isto jekh autoritetno manuš. I akana o Kurejšija vakergje lese: Amen nane te dirina, vakeri, Ebu Bekere, pazin, nane te dirina le, e dali so, vakeri, ako ikerela po dini, pi vera, samo pese khere. Pazin. Pazin, isto problemi sar so i avdive. Ako bešela pe khereste, khere klaninela pese, čitinela pese, održinela po dini, ama na avrijal, ka muka le rahati. Em akava keda prenesingja Ebu Bekrese, od početak Ebu Bekr vakergja: Dobro, nane problemi to. O Ebu Bekr kergja so kergja akava. Ama na ine rahati. Na džala ine ki Kjaba, ama ikljola ine avrijal ko dvoro anglo lesoro kher em klaninela ine. Pa duri em čitinela ine da Kurani. Keda čitinela ine o Ebu Bekr Kurani, rovela ine. Sose? Sose but mangela ine o Kurani. Em zabeležime tano sar manuš kova but rungja ko čitibo Kurani. Osobeno rovela ine bašo jekh ajeti, keda vakeri: Em o Allahi e stanovnikon ko dženeti ka spomnini len palo lengere šukar delija. Em akava ajeti but ine lese dukhavno, vakerela ine: Dali me da ka ova, vakeri, dženetlija, em dali mande o Allahi ka spomnini ma palo mire šukar delija. Allahu ekber. A manušese tano bikime, ko dživdipa tano bikime lese džennet. O khujbe ko džennet. Ama sepak, darala ine dali tano ov adava, dali ov ka ovel tari adaja grupa, kote o Allahi ka spomnini len ko dženeti palo lengere šukar delija. Ama nese, nese. Počminela Ebu Bekr te kerel khere ibadeti, te kerel ko dvoro ibadeti. Keda dikhena akala mušrike ko nasavo način deka ov uštela, perela, molinela pe, kerela namazi, uštena te kiden pe sa ko lengere khera. Akava na odgovoringja nikako e Kurejšinge, mnogo bošonge. I uštena džana ko Ibn Duguma, em kerena oleja lafi, ili ka priberine Ebu Bekare, ili, vakeri, ka ovel amen, vakeri, problemi, mora te napuština. Keda šungja o Ibn Dugume deka o Ebu Bekr na ikergja pe ko adava lafi kova so dingja le, a ov veke dingja lafi e Kurejšinge deka trebela te arakhi le, te zaštitini le, a ov te bešel khere, uštela te kerel Ebu Bekre lafi. Keda kerela Ebu Bekre lafi, vakerela: Povlečen, vakeri, to lafi so dingjan deka ka zaštitine ma, vakeri. Na trebela, vakeri. Me našti, vakeri, agjaar te ispovedinav miri vera. I uštela o Ibn Duguma, povlečinela piri zaštita oleja. Prvo so kerela Ebu Bekr, prvo so kerela, oslobodinela pe em džala ki Kjaba, em počminela javno te kerel namazi ki Kjaba. Samo so dikhle le, samo so dikhle le, peli lese jekh bari grupa taro manuša, em mudarge le taro dava. O Ebu Bekr tano adava te mangea akava dini, te dža kurbani bašo akava dini. Subhanallah. Taro Ebu Bekr isi te kerel pe but lafi, međutim, me mislinava deka vreme nakhaljam i taro adava so planiringjum le, ko trito delo počminaja isto taro lesoro životo te ikala segmenti, te ikala delija, te haljova em te pendžara le pošukar. Molinava Allahe subhanehu ve teala lesere najšuže anavenca te del amen samo adava so amenge hajri, a te durarkerel, te cidel amendar svako šeri. Sa kalbestar, sa vilestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.